Oi penonton! Apa kabar? Lah makan belum? Samo bae. Iya. Nak bepantun doken, eh? Iyo. Jalan-jalan meli es. Jangan lupo meli pepaya. Kenal ke ini Mak Nyenyes? Kenal ke ini Mak Nyenyes? Yang kembarannyo Luna Maya. Ya arah. Ini dari mana ini, sayang? Ya, dak kedengeran, ulang. SMA 13. Ya arah lah belagak-belagak anak wong. Kau ni katik lain, rai kau ni. Bekas dia? Ya. Wajar agak pahit. Nah, cocoklah kamu berdua. Ngomonglah bahasa kalbu. Bukan. Kau nangis apa ketawa? Dua-duanya. Oh, dua-duanya. Oh, pacak digabung, eh? Iya. Oh, ya, ado nian, ado nian, ado nian. Memang lemak makan sekoteng. Minumnyo es kelapa mudo. Perkenalke namaku Oteng. Cito-cito bebini tigo. Ya. Payu beremat, ingat-ingat, yo. Aku, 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 aku. Aku sedih nian. Kau bukan cak sedih, cak senggokong kau. Aku. Oi, kito lah cocok nian, kau ngadep sano. Hah? Ngadep sano. Kau mak ini, apa? Kau mak ini, kau mak ini. Apa? Minta-minta ni. Kesian, Kak. Kesian, Kak. 8 tahun dak makan, Kak. Mak mano 8 tahun dak makan? Bukan apo dio pengabaran kau ni lamo dak besuo? Aku sedih nian, Mak Nyes. Oh, ngapo kau sedih? Ai. Ai. Kak, pinjam gitar, Kak, nak ngebuk dio, Kak. Semenjak wong tuo aku dak katek, Mak Nyenyes. Oh, ya Allah. Banyak nian wong yang neketi aku tu. Nak minta bagi waris. Oh. Wong Nekat galo. Wong kayo berarti kau ni. Oh, iyo. Uji aku wong gilo kau, Dek. Dak tahu aku men kau wong kayo. Kamu tahu dak mall yang ado rumah sakit? Oh, yang besak di depan sana tu. Yang besak kelakarnyo. Oh, aku besak kelakar tu, iyo, iyo, iyo. Iyo, yang besak itu, ado nian, tahu aku ngapo. Iyo, yang ado rumah sakitnyo. Yang ado kebun binatangnyo. Eh, kate-kate nambahi kau, iyo, yang ado kebun binatangnyo. Eh, ngapo kau? Oh, ya Allah. Ya, ya, sudah payahlah macam itu, ya. Yang ado apo lagi? Rumah sakitnyo lagi. Iyo. Punyo kau. Aku tu betanyo, punyo siapo? Memang kampung ini katek yang waras. Termasuk kami beduo, katek yang waras. Iyo. Dak, Mak Yes, aku tu sedih nian. Oh ya Allah, ngapo kau sedih? Banyak nian wong yang ngaku-ngaku jadi keluargo aku. Semenjak bak kau dak katek ini? Iyo, semenjak wong tuo aku dak katek tu, wong yang dak deket dengan aku tu jadi deket. Wong yang deket jadi jauh. Jadi bingung aku, Mak Nyenyes. Wong yang deket jadi jauh, wong yang jauh jadi deket. Iyo. Mano hidup kau ni, pening aku. Nah, sampe Pak Wo itu. Iyo. Ngaku-ngaku jadi saudara jauh. Oh, malah jauh. Jangan lagi kau anggap, iyo. Iyo. Cuman hawo kamu ni berebis dulu. Ah, agak-agak nyebat, eh? Iyo, agak nyebat. Iyo, iyo. Hati-hati kau. Galak biru ke mato hawo aku ni. Iyo. Ini lah bintitan. Oi, dah. Sampe-sampe satpam depan itu ngaku mamang aku. Oi, keperi kayo kau ini, eh. Iyo. Wah, bodoh. Padahal tuo aku. Ya bener lah. Eh, tu, tu. Iyo, eh. Dak, Mak Nyenyes. Aku tu sedih nian, Mak Nyenyes. Jadi cak mano kau ni? Banyak nian berarti reto warisan kau. Wah, bukan lagi. Cak mano, Mak Nyenyes? Ado solusi dak? Ya, ada. Aku sedih nian. Kau eh, kalu lah banyak duit mak ini eh, kalu hati lagi pening, lagi susah, oh, harusnyo ado cewek. Harus cewek? Harus ado cewek. Ado dak cewek yang galak dengan aku? Oh, kalu kayo galak galo, men saro ini belari galo. Iya. Iya. Aku galak dengan yang itu be. Oh, jangan, lanang itu. Oh, lanang. Ah, iya, iya. Yang itu be, yang itu be. Yang mana, yang mana? Yang itu. Yang mana? Aku tarik ya. Iya, tarik lah, tarik. Ya, aku tarik. Iya. Tahu dak, Oteng? Hah? Adek ini tadi sebelum kau tarik. Oh. Uji dia. Ya Allah, sambil istighfar. Iya. Ya Allah, jangan aku, ya Allah. Jangan aku, ya Allah. Ya, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Iya. No, mana mikrofon? Ini, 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 ini. Nah. Adek, adek ini wongnyo, Dek. Ini. Iya, ha. Dak dia nak ngagap kau ya. Ya, galak dia parak nam dia, hati-hati, Dek, tetanus. Iya, ha. Siapa nama? Siapa nama aku, Dek? Hah? Kakak. Siapa namanya, Dek? Jessica. Jessica. Hah? Jessica, kau dak galak dia nah. Pakai mic, pakai mic. Jessica. Jessica. Ngapa mambu mic? Tidak. Kalu kau ada pasangan. Yo, ini. Kalu kau ada pasangan, aku juga ada pasangan. Kalu kayak lepas nyawa kamu. Nah, ya. Tarik eh. Tarik eh. Iya. Tarik eh. Iya. Yang mana? Eh, kaget dulu. Oh, iya. Ada yang duduk belakang yang singgitan itu boleh tegak? Iya, tegak, tegak. Tegak. Dari sana ke sini pacak berjalan apa idak? Pacak. Kalau malam minggu cak mana kita berdua? Iya. Iya. Sini, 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 sini. Ya, Dek, biasa bae. Laju kau nak berjalan. Iya. Pakai mic, sayang. Iya. Siapa nama? Iwang. Iwang. Iwang, eh, budak. Iwang. Iwang, Iwang Pang. Iwang. Ya. Kepanjangannya Iwang Peyek. Bukan Iwang Peyek, Iwak Seluang. Oh, Iwak Seluang. Iya. Bekawan apa idak kami becak bawa esan ini? Iya. Bekawan, iya. Galak kawanan dia. Galak, iya, ya, bekawan. Iya. Ah, kau sini deh. Iya. Jessica. Tahu Pakai mic, injak dulu mic dengan dia. Oh iya. Jessica, nah lupa aku dah. Jessica. Oi, tahu Kak, dak nyaut. Perbedaan antara air hujan dengan Jessica? Nggak tahu. Paragoi, kawan. Kalau air hujan jatuh ke bumi, kalau adek jatuh ke hati kakak. Jessica nak nyawab dak? Hah? Dak usah diem bae, Dek. Karena kalau dijawab sakit kagek. Iya, iya. Pasti ditolaknya, eh? Iya. Iya, iya. Memang yang selalu ado tu dak teraso. Iya. Tapi kalau lah hilang baru becarian. Iya. Kalau sudah tiada. Bukan Iwang ni nak diapa? Oh. Enjak, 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 enjak sama Iwang. Ah, dia ini, iya. Kamu enjak bakwan ni dak? Iwang. Kau, oh, jangan apa salah Iwang. Selu. Selu. Pecah nak nangani Iwang ini. Iya. Iwang. Iya, ngap, oi, ngapi? Oh. Nak nangani apa kau ni? Iya. Iwang, kau kelas berapa, Wang? Kelas 12. Kelas 12. Kelas berapa kalau kelas 12? Tiga, dua. Tiga. Tiga. Itulah men lulusan PAUD tadi. Dak tahu. Oh, idak, salah. Kalau kamu sekolah duduk di kursi, ya. Kalau kami berdua sekolah di pucuk batang. Iya, pucuk batang. Eh, jadi lotong gitu, eh. Iwang, kau hobi makan cuko dak, Wang? Eh, makan pempek dak? Hobi nian. Hobi. Oh iya, sudah, Iwang. Iya, ha. Kau hobi makan pempek, makan cuko apa idak? Iya. Iya. Wajar be, awal aku ketemu Iwang ini aku sudah cuka. Wah. Kami, aku ni, Cek, Mak Nyenyes ini, kalau berjalan sama Iwang ini berdua, eh, kena tilang kami. Tahu dak kau ngapo? Ngapo? Tahu. Dak tahu? Ngapo? Yo, karena kami bertiga hitungan di mata wong tu. Ngapo, Cek, itu? Dio, aku, cinto kami. Iya. Iya. Heeh. Balas dak, Wang? Gebuk bae, Wang. Iya, kalau dak bae, begebuk. Ah. Ya sudah. Eh, jangan kau gebuk dia. Dia lah ngeker, bagian mana yang keras, ya? Eh, makasih ya, Dek Jessica. Iya, iya, ha. Lah dikekernyo. Apa? Mana lah bagian keras ni? Ngentak ke bibik ni, ringam aku nengoknyo. Oh, dah. Ai dah. No, nyambung. pacak nyambung. Cak mano, Mak Nyenyes? Ado dak kamu solusi, Mak Nyenyes? Kau cak ini caronyo. Kalu memang ado dulur kau yang jauh, yo kau terimo. Cuman kalu nak bagi reto, yo Mang ngomongi, hidup aku be masih saro, mak itu. Nah, ini dia. Pempek lagi sentak kenyo utang lah banyak. Ih, no, kau pegawai aku be bedai. Kau balik ke? Aku bedai U. Ya, mak mano kau ni? Ya udah lah, Mak Nyenyes. Aku nak keluar dulu be lah. Kau nak nyari mamang-mamang kau yang lain? Iyo, mak mano minta solusinyo ni. Oh, ya sudah. Ya sudah, hati-hati. Hai penonton. Hei. Lah cak Barbie belum nah? Ya. Bukan, kau bukan Barbie. Apa? Anabel. Ya. Bukan, bukannya dia ngedek-ngedek kita memang ini dia langsung cak ini. Seraso Kajol dia. Iya. Tidak. Barbie itu kan kalau pakai rok mekar cak aku nah. Nah. Mekar. Kau bukan mekar. Medok. Minta maaf, medok. Iya. Agak dulu. Kena knalpot nah. Zoom dulu. Orang aku jadi Barbie. Oi, dah. Malu-malu ke bae. Kamu. Iyo, kamu ngapa dia nggak tahu kalau bolong? Iyo. Siapa yang nunjuk? Siapa yang nunjuk tahu? Tadi. Aneh. Aku lah cantik-cantik dia nggak tahu bolong memang. Itulah memang kate yang waras kita-kita ni. Iyo. Nunjuk tahu idak, iyo. Itulah. Sudah satu pasti duo. Bagus. Bagus. Sudah satu pasti duo. Bagus. Sudah duo pasti tigo. Bagus. Siapa yang sudah tejingok Pak Wo, bakalan jatuh cinta pada pandangan pertama. Iya. Sudah satu pasti duo. Iya. Bagus. Sudah duo pasti tigo. Iya. Bagus. Antara kito beduo sudah ado cinto, ngapo kito idak duduk besamo? Iya. Duk, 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 kaget. Sudah satu pasti duo. Iya. Bagus. Sudah duo pasti tigo. Bagus. Sudah tigo, empat. Ngitung. Mumet aku kau bekawan dengan mama ini. Ado jarum dak cucuk? Mangko kempes. Kempes, Jun. Iya, iya. Kumpul lagi, kumpul, kumpul. Kumpul. Oh, jangan, jangan kumpul, itu dak pacak dio. Oh, pacak, eh. Ado nian, ado nian, ado nian. Sudah, sudah, sudah. Jadilah terbang kagek dio. Ado-ado bae. Nak dio omong ke Inul Daratista, iya. Jangan. Tersinggung kagek Inul. Iya. Ini. Iya. Goyang patah-patah. Kau bukan patah, engsel berubah. Lak lewat remuk. Iya. Hai dah. Ujungnyo nak patah-patah mak ini. Nah. Ojek, apa kabar? Dah, dah macam mana lagi? Iya, Jessica. Lah lamo, Dek. Nak kau lantak. 7.000 belum selesai pulo. Lah lamo. Cantiknyo. Jessica, ado banyu minum dak? Babet dari sano, Dek. Astagfirullah. Oh, HP dak babet kenyo. Jangan. Jangan, Dek, dak boleh mabet hati. Nah, eh, mabet HP. Hati be babet. Hati boleh dibabet dengan cinta. Tapi itu bercanda. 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 Genyi. Cak mana versi kau bercandanya? Bercanda. Bercanda, bercanda. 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 Sudahlah, Pak Bo. Aku ni, Pak Bo, eh. Ngapo kamu? Barulah aku lah mercik dio. Iya. No, nambah pulo. Sebenarnya aku ni lagi bahagia, happy, very happy, full. Wow. Full, this is beautiful. Dah. Dak setuju aku yang terakhir, beautiful itu. Yang terakhir beautiful itu. Rongak pul. Bukan beautiful, rongak pul. Jangan. Ya. Terakhir, terakhir. Medok pul. Sudahlah, pokoknyo cak walaupun kau nak ngatoi aku berongak, walaupun nak medok, nak beruk, nak monyet apo, pokoknyo aku bahagia nian. Wah. Apa yang membuat dirimu bahagia? Kau jadian samo kakak itu, eh? Tidak. Iya. Jangan. Kalau aku dapetin kakak itu, anugerah. Iya, kakak itu. Musibah. Eh. Lah tak keruan memang. Iya. Tapi Pak Bo, aku senang nian, aku tadi yang keluarga jauh itu nih. Nah, yang jauh itu nah. Bapaknyo meninggal. Innalillahi. Katek agok. Katek agok. Bapaknyo meninggal, dio senang. Oi, bukan apo. Emasnyo tu bukan lagi bebatang-batang. Apo? Batang, akar, pohon, daun, oi. Jelas kalau aku jadilah, aku dak usah banyak-banyak ngembek daunnyo bae. Ya daun, men lah emas beserak. Ado kamu galak daun? Daun apo? Daun telingo. Mbek lah beset duit kok ini. Pokoknyo, oi dah, ado di sini nah. Aku tu masih besanak, dak tau yo. Siapo? Ih, itu nah. Leh. Itu. Siapo? Teng. Oh. Oh, Teng bapak yang meninggal. Nah. Ya Allah. Mamang aku ubaknyo tu. Ya. Bener-bener bae. Mamang dari sebelah mano? Dari, dio tu kan sini. Dak ke jauh, ke parakan. Oteng tu kan punyo ubak. Iyo. Nah, ubak dio tu ado ubak. Iyo. Nah, ubak-ubak dio itu. Ado ubak lagi? Ado yai. Oh, yai. Nah, agak melangkah dikit, eh. Yai. Nah, yai dio ini buyut nah, eh. Nah, buyut dio ini masih bedulu dengan buyut aku zaman Belando dulu. Oh. Oke. Oh, keturunan Belando. Wajar bae masih kuning dikit. Jadilah wong tu men keturunan di edong. Tet, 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 tet. Sat, sat, sat. Jangan pakai sampo itu, nanti seperti dia. Wong Belando harus pakai aja ngomong bahasa Belando. Oh, iya. Sawadikap. Oh, iya, beda. Ngap, ngap, ngap. 我操是，那个意思。 107. 呼啦会的。 Nah, ya. 不不来了， Kala kahai. Kala kahai selek, biji keselek. Ku lai lai, ku pakai ke, ku lai ke. Ai, pening aku ngadep wong duo ikok ni, gilo galo. Maong kadipa, sahle, sahle. Kemering itu, kemering. Kemering. Jadi pokoknyo leh, ya, aku lah nempa dengan Oteng itu. Duo nempa je ke lapangan futsal. Kau dak pacak ini. Wong mati ditempa. Katek aku. Bukan wong matinyo, Mak Nyenyes. Hartonyo, Mak Nyenyes. Pokoknyo aku nak minta warisan itu, eh. Yang sepanjang ruko KM 5 tu tau? Hah? Ya. Nah, parak itu, KM 4. Nah. Sudahnyo itu KM 6. Iya. Itu pokoknyo bagian aku galo. Oh, apo dio? Ruko, ruko, punyo dio tu ruko. Oh, banyak kagek dulu. Yang di Simpang Sungki, eh. Yang jalan aspal itu, eh. Nah, itu punyo aku pulo. Oh, dak pacak mak itu, eh. Apo? Ye, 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 ye. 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 Limo ikok lagi ado. Ah, dak galak aku. Di Lemabang itu, eh. Ya. Nah. Jembatan Begayut itu, eh. Lah, punyo aku galo itu. Ah, dak pacak aku, galak jugo bagian. Dak pacak, kau lah jauh nian dari buyut ke buyut-buyut. Woi, kau dari mano kalau dio dari ke buyut-buyut? Aku dari yang kito ni kan Iyo, sikok cucung Nabi Adam kan? Ya. Kito ni bersaudara galo. Idak. Oi, kalu kau lah ngomong ke itu aku bersaudara jugo namonyo. Budak ini, ponakannyo galo namonyo. Jauh omongan ini dah, sudah. Idak pacak, idak pacak. Kito sesamo orang muslim ni bersaudara. Dio tu di sini ni kayonyo kayo, kayo, kayo nian itu nah. Sampe kayo Oteng itu tesaro-saro hidupnyo. Kelewat kayo, saro. Nemu aku. Kayo saro. Ih. Baru Oteng inilah. Bekojot bae tang, gimana cak saro yo. Itulah pokoknyo, Le, kau dak usah pacak, kau ini bae dak tu. Apa? Kau ini bae. Apa dia? Apa dia tu? Kau dak usah pacak, dak usah pacak apa? Idak, aku inget nian waktu tuo itu, bapaknyo Oteng itu galak mecak. Nah. Kau becaknyo bae. Ai, dak ado aku. Rai lagi lah cak engkolan bae. Jadi ya, daripada kamu rebut, aku nak menghibur kamu berdua. Agek dulu, agek dulu, belum sudah. Nah, lantak nak bebala lagi. Kau nak nyerah apa idak? Dak galak aku. Aman aku nyerah mak ini. Lambaikan tangan. Iya, ngadep kamera. Kita beradu. Siapa yang kalah? Beradu kepala lah juga, kambing kamu berdua kan? Ya aja. Siapa yang menang, dia yang punya harta itu. Woi, kalah kau, kalah kau. Kalah. Kau medok lawan tipis, hancur kau. Ayo. Nah. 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 Nah, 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 nah. Inilah tebelit ilmu dewek. Tebelit ilmu dewek. Wow, metu aku jennyo. Jennyo metu, jennyo metu. Nah. Pongero, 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 gero, pongero, pongero, gerobak borok sapi gile tanah longsor. Pongero, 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 pong. Bajik lau. Gerobak borok sapi gile. Antar yang montong. Boleh montong. Atau bawa kina. Nganggong, nganggong. Jurus Avatar dari lamo. Oh, iya, iya, iya. Itu bacanya. Cak kamu be ado jurus, aku ado jugo jurus. Iya, keluarkan jurus kau. Sang, teng, teng, teng. Ya. Jurus api. Bah. Tangkis, tangkis bijum, tangkis. Wah. Tangkis, tangkis. Wah. Oh, dimakannyo jurus kau, dimakannyo. Dak temakan. Dak temakan, lawan. Jurus kedua. Jurus kedua, lawan. Jurus tanah. Oh, tanah. Oh. Oh, melon. Nyampak kau ecaknyo. Oh, dimbeknyo lagi. Kalah kau. Keluarkan lagi. Jurus banyu. Oh, banyu. Aju, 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 panasin, celah. Nah, aja. Aku biaran dengan kau. Ya, celah. Ini banyu panas. Melepuh. Melepuh, ngelotop-lotop ini. Ai, dak mempan jugo, Yuk. Iya. Jurus terakhir ini. Nah, jurus terakhir. Kalah kau kali ini. Jurus angin ini. Oh, angin puting beliung. Nah. Telat musik. Iya, ulang, ulang, ulang. Ai, kan dak lucu lagi. Ai dah. Tadi lah briefing kau. Mano sendal aku? Oi, dah, nak nyampak. Kak, jaku apo aku mak ini keluar kelah. Tidak dipicit. Lah tekayak-kayak. Iya. Jaku, "Kak gancang, Kak gancang." Masih tang ting. Kelemahan deh. Sudah bagus ilmu aku tu lah. Pengeropong-ropong. Ai, ilmu banyu tadi galak kamu. Cek. Cak mano jadi, Cek? Aju, lah banyak kan ini. Woi, kau, kalu ini melombos, eh. Ini bukan lagi melombos. Ceritonyo ni, Cek. Aku ni nak panen nian. Itulah fix nian jadi aku. Nak panen ni. Jadi Mak Nyenyes nyanyi dulu, Mak Nyenyes. Ayo, mencak itu. Biar kami agam. Aku menghibur kalian dulu, eh. Mano, ini ngapo pecak nak mandi ni aku? Tahu aku, kamu. Mano? Mano Mak Nyenyes tadi? Wow. Aku Cinderella. Iya, Jin Tomang. Bareng-bareng galo-galo. Hey. Pesta panen. Nggak tahu. Betapa senang rasa hati di hari yang bahagia ini. Semua kita bergembira menyambut pesta panen ini. Nyari yang belagak-belagak ini. Hilanglah semua perasaan lelah. Mari, marilah kita bernyanyi bersama. Habis. Jadilah, iya. Ya, kaki dulu. No, yang ini. Iya. Eh, yang belakang ini, no. Itu, Bik Jum. Sini, sini, sini. Koko. Aku ini. Iya. Mainkan. Buku pelajaran ado? Kak tanyo namo. Tumpak buku pelajaran, namo yang Sueb apa siapo? Dak sabar lagi, Mak Nyenyes. Amen lah besak tinggi putih hitam manis. No. Buyer kau ni. Putih hitam manis mak mano? Pokoknyo cak itulah. Siapo namonyo? Allegro. Oh. Contoh ke mano ni? Kami ndak akan dipisahi, Bunda. Sini, sini. Sini. Tiara ke sana, Tiara ke sana. Oke, ke sini, ke sini, sini, sini. Biar kelak kami berdua di sini yang bersanding. Oh iya, sini aja lah, iya. Kamu pagar ayu sama pagar pagar betis. Main ni, pemain bola. Nah, sini, sini. Iya. Sudah, ringap dia tu gancangan. Baik, Bapak Ibu para tamu undangan. Iya. Iya, iya. Baik, Bapak dan Ibu para tamu undangan, kami persilakan untuk memberikan ucapan selamat kepada kedua mempelai. Saleman, saleman. Iya. Selamat, Koko. Selamat. Iya. Makan. Makan. Waduh. Iya, makan, makan, makan. Makan pulo, makan ya ini. Oi, penonton. Oi. Ini Koko, ini Cece. Iya. Siapa ko namanya tadi ko? Allegro. Legro. Oh. Legro. Layangan. Lego. Lego, Lego. Apa tadi namanya? Allegro. Allegro. Negro. Iya. Legro, Legro. Kok cat sekilo berapo? Kok. Buku pelajaran ado? Ado. Buku catatan ado? Ado. Berarti tinggal buku nikah kito yang belum ado. Iya. Iya, bola kalah, ya. Oe, oe, berapa, oe? Oe, berarti, oe, berapa? 3 kilo. Oe. Jual diri. 3 kilo. Ya. Kok, cak ilang daceng, ilang daceng. Tahu men Cino ilang daceng? Daceng mano? Daceng mano? Daceng mano? Daceng mano? Daceng mano? Dia ngomongin daceng, dia dek timbangan. Dak, gantian aku pulo. Iya, iya, iya. Dak, bukan Koko. Oh iya. Aku lah susah kau nak ke Koko ni marusan. Waras aku. Iya. Lu nyeliti. Adek betigo boleh duduk, sayang? Iya, biarlah ini dua purnama bereja ini. Des, izin ya. Iya, izin. Apa dia dalam hati dia, "Alhamdulillah ya Allah." Izin dulu dengan bini pertama. Iya. Iya. Siapa? Ini nama aku. Nadira. Nadia. Nadira. Nadira. Ujarku Nadia tadi. Salah, eh. Salah. Iya. Nadira tahu dak perbedaan Nadira sama ini? Sama Mak Nyenyes. Ini apa nih? Bakwan. Kalau ini bakwan. Kalau Nadira someone. Iya. Ada nian, ada nian, ada nian. Agak dulu. Bawa. Aku nak nanyo, apa dia arti someone tu? Jangan pacak nyebut bae. Satu, satu, aku sayang Nadira. Iya. Dua, dua. Dua, dua, kalian menikah. Iya. Tiga, tiga. Punya anak tiga. Iya. Satu, dua, tiga. Nadira kecewa. Kecewa ketemu wong main ni. Iya, iya, iya. Nadira muntah belewa. Nadira balik ini becuci badan. Koko. Koko. Koko, no, melamun. Melamun. Ngapo omset turun bulan ini? Oh, lagi bangkrut. Bepikir Koko itu, "Kapan aku duduk? Para ayu ini," jenyo ngomong. Heeh. Nah, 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 curhat. Curhat. Kami ni ngapo ni? Koko, kau pikiran banyak iuran, mak mano kami banyak utang betigo ini. Iyo, iyo. Ya sudah, kalau cak itu, Koko, Nadira, iya. Makasih. Iya. Nadira. Cak di organ, cak di organ. Hah? Aku cinta kamu. Ayo. Coba kalah. Aku sayang kamu. Minyak angin. Minyak angin, minyak angin, minyak angin, minyak angin. Raga ini. Bukan. Semua untukmu. Yai, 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 abis. Abis, abis. Kami ni bejoget, ngapo kau ngentak step ini? Oh, iya dah. Abis, abis. Maaf, maaf. Maaf, maaf. Oh, abis, abis, abis. Lagi lemak. Jangan sampai ku gocoh pala aku ni. Jangan, jangan, jangan. Jessica, ini. Oh, jangan. Ngapa? Nadira be. Iya, Nadira be. Kau Jessica. Iya. Iya. Kau siapo? Nah, Koko. Yang belagak putih hitam manis. Iya. Mak mano itu belagak putih hitam? Balik ini dio ngadu ke maknyo. "Mak, mak, mak, mandike aku, mak. Tadi ketemu kolong wewe, mak." Kolong wewe. Ai dah. No, nyambung. Lah, dari awal memang maestro. Aku sendirian, oi. Ngapo ketawa? Sedih. Aku be bingung dio nangis apo ketawa. Coba ulang. Ado ritmenyo biaso kau tu nyanyi. Ai dah. Sedih aku, oi. Nah, kan? Panjang ngomong, "Sedih aku, oi." Coba lagi. Ai dah. Sedih aku, oi. Kurang bulat, kurang bulat. Ai dah. Sedih nian aku, oi. Sudah, jadilah. Aku kesal nian dengan kamu-kamu ini. Ngapo? Ai. Hah? Ngapo? Salah. Jangan. Bas itu gitu. Aku sedih nian, Pak Wo. Dengan kau, dengan kau, dengan kau, kau jugo. Kan dari tadi dia baik. Dak salah dio. Tidak salah dio. Dak salah dio. Kita minta kopi, tuangannyo kopi. Iya, kau. Masing-masing. Ini ponakan aku ini. Ponakan dari mano? Ah, ponakan dari Bapak Oteng bukan? Hah? Dah Bapak Oteng bukan? Iya, pokoknyo ini kito ni kan sebangsa dan setanah air, melok jugo dapat warisan. Iya. Ponakan aku namonyo Mat Jagger. Nah. Itu aku tuh kesel dengan kamu tuh. Waktu itu bapak aku lagi sakit. Iya. Emak aku, wong tua aku lah, eh. Iya. Katek kamu yang datang. Oh, aku tuh nak datang. Apa alasan kau? Wajar kau ini nah, tinggal. Oh. Ngalah-ngalah ke make enggrang kau. Suwe dak rato tadi. Kau ni sendal betino tu. Hah? Sendal betino. Inilah nemu tadi. Untung sepasang. Apo? Kau, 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 eh. Giliran wong tuo aku sakit, kamu dak datang. Aku nak datang, kemarin cerito dak terdengar. Ah, iyo, nah, iyo, cak mano cerito? Terdengar kabar, "Oi, bapak Oteng ujinyo sakit." Nak bergegas datang, aku syuting kemarin. Wah. TVRI Nyenyes. Oh. Eh. Kau ngomong Nyenyes, Nyenyes, jangan metu. Iyo. Iyo. Apo tu jebirit ya? Bukan apo, Teng. Aku pas denger pon ini apo, wak itu, eh. Rai sedih kau tu, rai sedih, rai sedih, rai sedih. Pas aku denger, ah, sudahlah. Pas aku mendengar. Suka dia, pipi. Ya, ya, ayo. Pas aku mendengar Mama Oteng sakit. Yes. Iki. Ke dio ni kate lagi, Rek. Ha, apo nyawo dio di badan? Legend galo. Iyo. Apalagi denger, "Bapak kau katonyo lah nyawonyo lah dikit lagi." Aku tuh, aku Ini halal digocok. Halal. Walaupun Jangan, jangan kau gocok, kau tunu langsung. Sebelum tunu, tumbak dulu. Wah. Kamu pas wong tuo aku dak katik lagi, gitu. Iyo, bukan aku, Teng, pas dengar kabar itu, Teng, walaupun aku idak hadir, Teng, tapi doaku selalu mengalir, Teng. Ah, sudah. Aku selalu, "Ya Allah, ya Tuhanku, berikanlah kesembuhan pada mamang aku." Iyo. Sudahlah, kamu. Sudahlah, aku nyingok kau makan. Allahumma barik lana jika bima razaqana wa qina azabannar. Amin. Oh, jika kau Doa makan ni. Doa makan. Kamu tu cuma nak minta bagi waris bae. Uji siapa? Ais. Iya. हमको हमी से चुरा लो, दिल में कहीं तुम छुपा लो हमको, हो न जाए दूर तुमसे। Awas tercampak. हो न जाए। Terakhir, harus romantis. पास आओ लगी से लगा। Yo, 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 bibik ni. Tina, Tina, Tina. Cak ni. Hei, hei. Matike kamu, Sika, matike kamu, Sika. Musik harus, Kak. Aku ni Anjani. Oh, Anjani. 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 Yang lagunyo yang Nah, habis. Habis tutup warung. कुछ कुछ होता है। Bukan yang lagunyo yang Tumpah seember ini. Bukan yang lagunyo Aku tak minta oleh-oleh. Jauh nian ni, kemana kito ni? India itu tuh. Oh, lagu India berarti lagu apa? Ya itu tadi. Basing kau lah lagu Komering jadi. Sudahlah. Jadi, mak mano kamu ni nak minta waris bae? Dulu. Tapi dak pacak, Oteng. Kami kan masih ponakan, Oteng. Iyo, masih bedulu kito ni. Nenek kamu ponakan. Iyo, memang. Ya, nenek, ya, nenek kami. Nenek kami ponakan, mangkonyo minta harta waris. Nenek kami yang beponakan. Ya, kami kan, kamu tu kami ni cucung dari nenek kami. Iyo. Ah, ya apa dia maksud aku? No, ya tahu maksud kau. Maksud kau itu bukan maksud aku. Jadi aku dak tahu menau dah. Dak tahu menau ni anak. Nah, ngapo kau yang sedih? Ini baru saudaraku. Ngapo kau sedih? Kau ngapo sedih? Kaki aku. Kan kau yang mijak. Jom, jom, jom dulu. Belum dijom. Ngapo kaki kau? Tepijak. Yang mijak kan kau. Eh, tepijak. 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 Terakhir, terakhir, terakhir. Tetumbak. Jadi kamu ni nak minta waris bae. Ah, dah, dah. Apa tepijak lagi? Tekepit. Nak minta waris be kamu tu, Pak Wo. Apa Tante Jum? Wih, harus sih. Harus. Ah, kamu ini. Kau kan banyak harto. Kalau wong banyak harto, apalagi lah meninggal itu warisnya harus dibagi. Nah, kau banyak harto, budak duo ikok ini banyak doso, sudah dak apo-apo. Iyo. Ai. Bekabut dak rai kau? Penjingoan mato bekunang-kunang dak? Pedes mato. Sudahlah. Aku nyanyi. Idak, kau nyanyi dari situ bae, hawanya nyebat sampai ke sini. Kau jingok rai budak ini lah biru. Sudahlah, kamu dak pacak ngerti perasaan aku. Wow. Aku nak ngibur diri be lah, nak nyanyi aku. Oh, nak nyanyi pasti Oh, lemak ada stand mic sini. Bukan. Itu speaker. Salon besak, men organ besak. Nah, ini. Pasti lagunyo heboh nian ini. Iya. Nyanyi. Agek dulu, aku ngapal. Eh, lupo dio lagunyo apo dio. Memang aku salah mengerti dengan indahmu. Mengapa ku selalu tak pernah mencium rambutmu. Aku tertipu kediamanmu, dan kuanggap semuanya baik-baik saja. Ku tak menyangka di belakangmu kau tinggalkan, dan ku tinggal cintaku yang hanya kepadamu. Jessica. Aku tertipu kediamanmu, yang kuanggap semuanya baik-baik saja. Ku tak menyangka di belakangmu kau tinggalkan cintaku yang hanya kepadamu. Oh, hanya kepadamu. Sudah, aku lah agak ceria lemak, dikit. Eh? Aku, iyo, agak lega lemak. Aku. Iyo, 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 iyo. Kau lega, aku idak. Apo, ngapo cak tu? Kau. Apo melok aku? Mano? Oh. Eh, ngadep sini, ngadep sini. Skidi, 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 skidi. Ho, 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 ho. Lewat. Ngapo kita baru latihan? Namanya lomba. Ah, aku dak terimo nian aku. Ngapo mak itu? Kau belum ngenjuk. Hah? Nah, ado tombol apo ini? Buka jerawat. Kau. Biji kau mesin budak ni. Aku dak terimo nanti. Ngapo cak itu? Begentian be budak ni nangis. Kau tu sedih apo apo? Aku dak tau menau, Teng. Aku taunyo minta bagi aku. Bagi apo? Harto. Ah, sudahlah. Kamu tu cuma nak harto bae. Dak pacak, Teng. Kau harus menghargoi nenek kami, Teng, yang beponakan dengan nenek kau. Ngapo kamu ngatur-ngatur aku? Dak pacak. Kami kan masih saudara dari nenek-nenek. Ai, dak senang aku men cak ini. Dari nenek SpongeBob jugo. Sudahlah, eh. Aku nak cerito ke Wak Gerot be. Wak Gerot ni tau galo asal muasal warisan aku ni. Wak Gerot. Wak. Ini nah, budak-budak ni ribut, Wak. Ngapo mak itu? Semakin lama semakin jauh. Semakin mau jauh, semakin banyak orang selomot-selomot. Oh, pantun, pantun. Bukan, bukan. Bukan. Nyanyi, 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 nyanyi. Bukan, bukan. Puisi. Bukan, bukan, bukan. Oh. Coba ngomong lagi. Maksud Oh, oleh kacamata ini. Bukan ni, oh, kebanyakan ngibon. Ngelem, ngelem, ngelem. Oleh ini. Ayo, abang. Cobalah kau. Lah, eh. Nah. Engkau cak biso cak itu, eh? Iyo. Jadi, nah, kita itu. Iya, kan, itu. Kenapa bisa itu? Aku tadi di belakang itu lamo nian nunggu kamu. Iyo, lapang. Kagek anak bini aku nonton, mano bapaknyo keluar. Dak, hari ni dak syuting. Iya. Aku datang ke sini panggilan atas namo Oteng. Oteng. Oh, aku ini panggil Tuhan. Nah. Ya. Jadi, Pak Wo, sini, Pak Wo. Eh, ni, Wak Gerot. Nah, siru nian dio ni, Wak Gerot. Ya. Harus sadar. Ya. Harus ngerti. Ya. Jangan, jangan, jangan. Aku itu bukan apa. Apa? Aku datang ke sini nih, aku nih bawa, aku ada pantun. Cakep. Bagus. Bentar, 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 ayo. Ajo, lagi ingat ke itu? Iya. Lama makan tu. Gado-gado sama Tata. Cakep. Bagus. Tata pakai pita. Bagus. Aku datang bawa peta. Bagus. Isinyo harta. Iya. Kalau kelemak itu pantun. Tak. Tak. Nak nanggung ni aneh. Iya. Tak. Kita buka ya. Ya. Aduh. Aduh, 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 aduh. Mataku kena. Aduh. Ah, metet. Makanya harus ada izin. Oh, izin. Oh, ngambek-ngambek ini dulu, ngambek ilmu dulu. Oh, izin, izin dulu. Oh, dikit nih izin. Eh. Wah. Oh, itu ngelepas itu harus campur hawo tuh, mangko ini. Ini adalah alat, bukan sembarang alat. Nu, waras suara. Ini alat menembus masa depan. Wow. Wih. Teropong, teropong. Arah, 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 arah ke sana. Iya. Pak Wo, Jessica. Iya. Masa depan, masa depan. Mana? Ayo, nyingok, nyingok. Tejingok duo cuman Jessica sama Nadira. Iya. Oh, masa suram ini? Kita buka. Buka. Nah, iya. Nah. Nah. Sereng gitu ya. Iya. Sereng. Bukan kau, Teng. Ini namanya peta buta. Wah, cabe 2 kilo. Oh, bukan. Kita kumpul dulu. Oh. Biar lemak baconyo. Oh, nyampak no dikit no. Pacak pulo digabung lagi, eh. Ya. Maju tiga langkah. Satu, dua, tiga. Tiga. Mundur tiga langkah. Anda akan kembali ke tempat semula. Nah, benar. Benar. Ya, ya, ya. Oke, oke. Terus, melompat ke samping satu langkah. Samping mana dulu ini? Samping tidak disebutkan. Oh, bawahnya kanan. Oh. Satu. Ya, itu tandanya Anda makan olokan. Terus Anda bergoyang-goyang seenaknya. Nah, ini. Yang biasa saja, jangan lebay. Oh. Pacak pulo diajak ngomong, ya, wacik ini. Pacak pulo. Ada batang pohon besar. Nah, dak katik. Ini, ini, ini. Oh, ini. Ini. Oh. Katik tadi speaker. Lah jadi pohon keramat. Sebentar, sebentar. Oh, maaf, batang sudahnya sudah dipotong. Sudah tebang. Oh, sudah ditebang. Kita bagi rato. Ya. Iya, iya. Tertulis sini, ini peta tempat hartanya bapaknya Oteng. Nah, wong tua aku. Ya. Yang kamu sebut tadi di KM 5. Iya. Di mana lagi? Di Sungki. Lemabang. Di Lemabang. Dekat SMA 13 ada. Iya, di Australia. Wah, lah di Afrika, ya. Jadi itu hartonyo memang ado. Ah, ado. Kita bagi-bagi ya. Bapak Oteng beca sampai ke Australia. Ngoyok almarhum suai cepet. Idak meca, dia ngojek sekarang. Oh, ngojek. Kita bagi harto, ya. Dengar. Pecah betis. Saudara-saudara sekalian, dengarkan ya. Saksinya anak-anak semua ya. Ya. Sepanjang jalan kenangan. Kita selalu bergandeng tangan. Asik. Jangan galak deh, jangan galak. Jangan galak, pegangan tangan, beda bejajan. Ya. Pegangan tangan. Kita bagi harta. Sepanjang jalannya memang ado, memang hartanya bapaknya Oteng, tapi itu jagoan jualan model dan tekwan. Jagoan model dan tekwan. Abo, kau jago di Palimo. Ah, dak do. Oh, jadi yang kamu ambil lah di mano? Jadi rebutan ini cuman jagoan. Iya. Uji aku emas batangan, uji kau bakar akar emas itu. Memang dia di depan-depan ruko, memang banyak. Iya. Depan-depan ruko, warung, toko. Iya. Nah, itulah Bapak Oteng punya harto karun. Gerobak modelnya di situ. Sudah, mulai-mulai sekarang kau jago. Ini dia peta buto tadi. Katik nian memang. Tidak, kata anak aku, "Pak, bawalah karton ni, jangan tulis-tulis." Ya, cerita ke pulo. Pa, balik ke sudahnyo, praktek, Pa. Dan kalau mak itu, ada pesan, ya. Iya. Jangan galak, ini dari penyair Kertapati. Jangan galak kita ngandalke reto wong tuo. Nah, kalau pacak kita berusaha dengan ilmu dan pendidikan dan kemampuan dewek. Nah, bener nian. Boleh maju ke depan ya, sayang, ya. Ayo. Joget, oi. Joget. Pernah sekali aku pergi dari Jakarta ke Surabaya untuk menengok nenek di sana, mengendarai kereta malam. Juki jaki, juki jaki juk. Kereta berangkat. Juki jaki, juki jaki juk. Mutar ya, mutar ya. Hatiku gembira. Juki jaki, juki jaki juk. Kereta berangkat. Juki jaki, juki jaki juk. Hatiku gembira.